Tikuyamba program ya Sports Arena nthawi ino madzulo ano ndi nkhani yokhudza Scorchers. Asungwana athu a Scorchers anthu ayamba kulapa machimo okha pali chinyama walapa pa Times 360 kuti ayi ndidalakwitsa kunena kuti timu ikundikayikitsa kuno Nyamata Francis Pata adalapa sabata yatha Prezi alapa lero nakuti inenso timu ikudayitulutsa koma lero ili mu semi-finals against Algeria lachitatu lino itatulutsa Ghana mu group stages kumaliza ndithu pamwamba pa Zambia, Nigeria. Pano tapanga avoid ma playoffs padakali pano mwina nkhani unayilandira motani Prezi mwina mene wafotokozera mdziko muno ambiri akulapa ndi mmene nkhani yakhala ilili feka ambiri akayika pasikelo timu imene ya Scorchers samembekezo lifika mu ndime ya semi-final kupeka za automatic qualification ya ku World Cup koma nkhani imene mwina yakhalapo imene ingafotokoze nkhani yokhudza teamwork yaoneka kuti asewera ngati timu komanso win ya Nigeria inapereka confidence ku timu ya Scorchers itachoka pene paja inamenya ndi Egypt inapambana masewera amene aja inapereka ndi Zambia inagonja masewera amene aja tinapanga qualify wao mani timu ya Ghana imaita kuoneka kuti timu ije kuoneka kuti Ghana inatinya 4-0 ma friendly komanso lichokera kumenya ma defending champions Egypt itaimenya na Zambia inde yativuta koma masewero awawa amone kwala atsikana aja nali ndi mwayi anali ndi timu ufuna kuti achite bwino ngakhale kuti masewero aja anavuta fenga masewero aja anativuta nkhani yokhudza kupanga dominate apanga ataki anthu achamuipa kwambiri apanga dominate timu imene ija ya Ghana inapanga china chilichonse chimene anakatha kuwina koma atsikana athu amadziwa imene akuchita kumbuyo chimwe Madise Rosa Lufandega Benedetta Mkandawiri Irene Khumalo solid kumbuyo pakatipa amene analowa malo mwalidicha chinyamulanga number 6 watu Chikondi Gondo wagwira ntchito tamandeka wa Faith Jimzimu Rose Gabriel Asimenye Simwaka Tabitha Chawinga Temwa Chawinga agwira ntchito tamandeka kwambiri ndiye ningafotokoze kuti ulendo wakhala ulendo mwambiri samembekezera ali samanguti achievement potapita ku AFCON koma kuti in our debut tournament tingakafika mu ndime ya semi-final olenesi nimembekezera wakhala ulendo wabwino kwambiri komanso tamenya ndi matimu a mzigawo zonse Southern Africa Zambia tamenya ndi West Africa timu imene ya Nigeria tamenya ndi North Africa timu imene ya Egypt wako manaso ni timu ya North Africa West Africa tukama ndi timu ya North Africa tukama naso ndi timu ya North Africa Algeria ndiye kuti approach yake aziyadziona kuti kodi matimu a West Africa amenya bwanji East Africa North Africa amenya bwanji komanso South Africa amenya bwanji ndiye panopo chituzi yumakhalapo tambano malimbana mtima kuti chinthuchi tithakutenga chabwino. Sparta ndi mayang'ana bwinobwino mawinidwe kupambana kwa timu ya Scorchers against Nigeria it wasn't a fluke. Kupambana kwa Egypt na ndi red card it was very massive, amazing. Kupambana ndi Ghana it was hard work and extra hard work. Ghana pressed koma goloboy watu Moses Kero amene wakhala ali mkamwa kwa anthu ochuluka kwambiri wagwira ntchito yotamandika ndipo congratulations Mese kwa nthawi yoyamba ndili mbali yako wayimirira upitirize. Kuwina kumene tawina sinali fluku tikupita mu semi-final ndi Algeria. Ukuganiza kuti organizational part tipange motani ngati timu approach tipange motani mwina mzeru zathu za background zikhale motani. Coach is still calling for patience ndipo akuti asungwana padakali pano according to Love Mafaziri akuti yeye ndokonda kuti akumalimba mpaka na 90 minutes asanatope. Ndimene walongosolera Scorchers kufika semi-finals ikumana ndi Algeria. Nditaonera kuti kwambiri apapa anyama asikana athu amenewa apume chamuna wangu abasamuna ka siku limodzi apume kuchwa agwira ntchito tamandika amene abe kupuma komabe akumpikisano muka mafusa ma interview awo kama zoti feko not nagba kuzamanga participate ndipo kufika mu semi-finals ndi achievement yayo kuti kwambiri komanso tabanga mbiri for first time muone ma reigning champions Nigeria kulibe mu semi-finals ose amene amantimona kuti ndajamba kale kulibeko muna amene asalako ndi ma host Morocco amene afika mu semi-final koma ino titiona kuti Scorchers panopa yabwera nzanga bila komano tabekona kuti apapa approach ya game ya Nigeria ya Algeria maka asadire kwambiri ena akumaindina kuti Algeria ndiyo kuphekera kusiyana ndi muna ndi Ghana mene tachinyayo komabe mpira ndiovuta asadere kwambiri asabange dirasi kwambiri chabwino. For the very first time chikho cha AFCON praise chikupita ku timu imene sinatengepo
akatswiri onse amene amatamika ndi kutengatenga chikhochi atatu kulibe, including Nigeria the defending champions kulibe. Tikamayang'ana Malawi yazemba ma playoffs chifukwa South Africa ikupita ku ma playoffs, Ivory Coast ili kumeneko, koma ife kumeneko kota zemba awawa ndi masewero 4 okuti mwina adutse akamakafika ku World Cup ku Brazil 2027. Ndio kuti umakhala akakasewera kapaka South Africa Nigeria asewera, ndio kuti akakumanaso timu ina ku South America, akumana timu ina ku North America, akumana timu ina ku Europe, akumana timu ina ku Asia, kuti akafike ku World Cup ndi mtunda, ndio kuti ndalama nthawi zinthu zambirimbiri. Ifeyo chimene chatigwerachi chagwa chifukwa chani? Mwina Is it planning? Is it organizational approach? Is it firm leadership? Is it credit imene tingapereke ku corporate world? What did we actually do better zimene mwina anthu ambiri sitinasione? ineyo nkhani yokudza masewero a mpira wa miyendo sindikhulupirira kuti mwayi exist, mwayi kulibe pa nkhani yokudza masewero a mpira wa miyendo. Mumafuna ndi process, mumafunika kuti mupange plan bwino, organize bwino zimene mufuna muchitezo. Feko katione timu iyi imene inatengatu Kosafa 2023. 2023 imene inatenga Kosafa, I think mtsogolera nayo ali wota nyamilandu. Anali wota nyamilandu. Ahayi abwera timu yakayopanga akuyipitira participate mipikisano siyana ma qualifiers wa ma friendlies ambiri, amapanga charter plane kupita pa kia kapena pakabakiri international, pakabakiri muzi international airport, wale ngatsika naja kupita ma friendly ajamona kapo kuti timu yetu kutsalira, timu yetu mafuno tapita kumpikisano wa AFCON tukuchita bwino. Saise ngati zinthu zimwina zangogwa ayi sizozizwa semwayi nkhani yokhudza kuti inali process. Tumakamba nkhani yokhudza timu ya Flames. Timu ya Flames imafuna kuti idzipita ku mpikisano wa AFCON, koma timu ya Flames olokosafa sidatengeko. Timu ya Flames ikapita ku Kosafa pano inapita posachedwa panda Kalisto Pasua 2025 ku Bloemfontein, napeza kuti kumene kuja sinapeza chipambano china chilichonse. Ndiyo timu imufuna akhale ma regular akumpikisano ngati wa AFCON. Zitheka bwanji chidule ufuta kendi limenelo. Okay, mashoti kata kuchuluka amachuluka ku Flames kuti mashoti kata amachuluka, komanso mwina nkhani imene ndingakafotokoze kupezeka kwa akatswiri ambiri amene akusewera mpira umayeko anapita kwambiri patsogolo ndi mpira zatithandiza kwambiri. Temwa Chawinga, Tabitha Chawinga, Faith Chimzimu, Lozi Kabyere zatithandizira kwambiri. Timu ya Haken Mase Kansas City wone matimu anayi apamwamba aku Ulaya akutithandizira nyamula azinzawo achasungwana nayo kwambiri. Ukatione timu ya Flames ati amene ali kunja kolongosoka kuti ligi yawo ndi amtengo apatali ku Mozambique Mozambique ayi kumaikali Mozambique amene udali kana ku Zimbabwe amene mwina amaoneka ngati Rhodesia amene ali ku ligi yolongosoka mwina ndi Gabato akabwera Charles Petro Botosani ku Romania ndi timu yake is always fighting relegation each and every season. Ndiyeno mpirawo ndi process. Lero lukamba za Scorchers dzulo la mulungu anthu sitinagone tagona ka matuka ma1 fake isangalosa ndi mavuto. Izizi Football Association of Malawi ine tikuyayamikira, koma izizi process imene tukambayi itabweranso kumbali inaija tisapange phuma tikhale patience. Alright, mzanga ndi makamba nkhani yonena kuti asungwanawa afika apa kawiri zikamachitika zabwino zotere ambiri amanena amafuna atakhala mbali ya chipambano. This is the reason Angreza amana kuti success has many fathers. Mwina going back kufikira pamene tafika apa tukamba za 2023 tinawina apo kale Kosafa ayisunga timu kufikira pa ma friends and the like. Is it nthawi imene tikosa kutchula ndi kuyamikira Football Association of Malawi leadership, Fredwood Haya, National Women's Football President Adelaide Migogo, National Bank of Malawi, Executive ya Football Association of Malawi, matimu osanasiyana, the late Eugene Dube, ajina Ascent Academy, ajina Tomu Nkolongo, ajina Andrew Chikosi, ajina Magi Chombo, Gulajina Isaac Chombo Osman. Is it wrong mentioning all these people and all these companies? Potezo wakambakale kuti ndi process mpira ndi process ndekutambe kuona kuti mpira wa miyendo umene wamayi tinawuyambira patali kupanga investe sinapangiza phuma timayenda muna pafupi muna stabile yonse tatadusapo ya mpira tikaonani kuyambira mbuyo aina Tabitha samazoika kumana tafika mmene kuja kudidisa nchaini anazika chwa cha Tom Kolongo amene wa David Dube kumene ku zimwa uso mtendere komano tithambe kuti anaita zinthu zakupsya kwambiri kupeza kuti asikana ajamba kutumphuka pang'ono
poyamba timkango zatapita yekha kuti ali andosalampira komano zatemwa mbuye musitima zonse kulisa mulongo wake amene amataso mulongo wake kapena mphwake msister wake kuti amatasalampira kuti komano of late naona kuti temwa chata wangu anaiso ambabwera mbuye mukamba kusada mapaza atabifa ndi utabeko na kuti asikana amene anatumbulaso luso lina ngala nalozika vyera anangupita ku Montpellier anapita kuti akangoyesa mwayo koma nazo ngatamuona kuti ayi uyu tutengeratu ndikatswiri kwambiri uone chigoli chima gusa alamulungu cha chigoli cho technique kuzina kuti exposure kuthandiza kwambiri oseratu kuno ku Scorchers chabwino ndanena kuti ndi nkhani imene wina aliyesa kufuna atakhala. I'm really impressed ndi response kapena reaction, immediate reaction ya praise. Ananena kuti football success has always been a process. Yeah. yes Palibe zonena kuti ungangodzuka lero kuti atufuna chipambano. If you look at Mighty Wanderers winning the league for the very first time after 2017, patapita saka zingako apapa. Ndi process. Kwambiri. Abweretsa osewerawa, season ino osewerawa, season ino osewerawa, coach yabwera Ngerezi kuchotsa bwera ndi process. Now, timu iyi yafika apapa. What should we do? Praise. Tikupita ku semi-finals. Tikhale tikupita ku World Cup. Apapa no tipitilire mutani. Utenga umene tili nawo wasungwanawa ahead of Algeria match on Wednesday ndotani. Mwina chachikulu imene tingapange mphunzitsa kuyenera kuti adziwa asungwana ake kuti asungwanawa ndi asunge bwanji nthawi ngati nthawi imakaso yovuta kwambiri fakatsikana makhota atengeka ndi zimene tikwatamandira incho mwatengeka kuti pa sports arena akuti ifeyo tachita bwino kwambiri akuti atutsa statement akuti achita bwino kwambiri asatengeke ndi zimenezo inakalipo nthawi yoti tidzayamikira kuposa apapa ngati timu ya Scorchers itafika mu ndimi yotsiriza kodi dziko lapansi lidziyang'ana bwanji anthu amba kudziwa kuti ku Malawi kuja kuli mpira umafotokoza Peter mu program ya Sports 360 kuti unapitako ku dziko lina kumafunsa kuti ku Malawi kondi kuti andi katatu konse Malawi ndipo naiwala kunena mmawa uja kunena kuti amafusa kuti kodiwe are you coming from Malawi or Mali? They know Mali and not Malawi. So nza kuti mwina no asungwana zimene achitazi la over on Jazira, on BBC, on Sky Sports. Apapano mwina no anthu boma litengerepo chitsanzo makampani atengerepo chitsanzo kuti we can also use sports. Yes. We can also use football. We can also use netball to sell our country, even to export more talent outside this country. Ndumati bweresera revenue kapena kumathandizaso makolo awo kumene kuja ngati profession. Ndiye mwina apapa asungwanawa akufunika mangolomera ochuluka. afunika mangolomera ochuluka mwina amene mafotokozera atapita ku 2023 Kosafa atatenga Kosafa ananabwera ndi zolongeza zosiyana-siyana koma zolongeza zimene zozo ndi zoti ngati dziko sitingapindule nazo kwambiri apindula nazo atsikana aja paokha sitikuti asapatse zinthu zija komano tipange invest kwambiri nkhani yokhudza mmene mpira wathu atsikana upangire upitire tsogolo tukamba za Tabitha sakubwera ambuyo akukula tipange Tabitha wina temwa Chawenga kodi dzakhala ndi asungwana omwe kumadalira akinalozika pyeraja alibe ndi zaka zochepera kina Faith Chizimwaji koma tidzipangabe atsikana ena kuti adzilowa m'malo mwawo In this case you're saying there should be massive investments in as far as sponsorship is concerned. Kwambiri. Umbali ya mpira wa sungwana. Kwambiri. Ukatione tipitire chitsanzo cha Malawi Queens tikuvutika kwambiri ku Malawi Queens kuti situkuchita bwino tinalipira kubanga ina Caroline Mtukule toera vinkuko Matimu ambiri alibe sponsorship. Joano akachirika Akusewera mpira ulere. yes tinalipira kubanga zimenezo koma timu imene nkati nyamula mafika kumachinyanya New Zealand kumakhala namba 5 pa dziko lonse pano timu ija inabwerera mbuyo timu ya Scorchers yafika mu ndimi ya semi final timu ya Scorchers kupita ku World Cup ku Brazil next year tiyambe kupanga zimenezo zopanga invest National Bank inabwera kodi mabanki nawo sangabwere kaya andale makamba ku parliament kuti atenti ilondole timu parliament isanati andale enoyo tithandizeni kuti timuyi ikhale yabwino tithandizeni kuti mpira uti unyamule. Thank you so much. Mwinano patakali pano chifukwa chonena kuti chimwemwe ndi chachikulu dziko lonse likusangalala sports arena yusangalala Malawi osasangalala ni magazi oti tingokupatsani ka clip kungokuonetserani mmene ma supporters ena ma student amene ali ku Morocco pansi pa utsogoleri wa retired General amene ndi Nundwe amene akumapeza ma student osiyana kuti akathandizire timu imene yamikire so kwambiri chwa masena Anundwe ndofuna kwa yamikira ndofuna kwa yamikira General Venus
mitundu ya wagwira ntchito Kwambiri. masewera yaikulu oyamba kunalibe anthu komano yathu ya Scorchers kunali anthu ambiri mbiri komasola anthu pokosolawo ndilo Ndikuveka. ndikuthandiza olo kamakhoto kuonera pa tv kumamva nyimbo za muchiyankhulo chathu makiro zati apa padi ati ndi support ndi support Kwambiri. ndeti mafuna kungokupatsirani kuti kodi ma student amene ndi amalawi amene ali ku Morocco akusangalala motani ndi timu imene ya Scorchers pamene lachitatu lino ikhalenso ikumana ndi timu ya Algeria imodzi mwa matimu aku North Africa. I'm so happy for the girls. Was so proud of them. I knew that they'll do it. They have to believe in themselves. They're exactly who they think they are. This is amazing. Let's go to Brazil. Let's go. Happy qualified. Mission completed. Malawi took Scorchers to the World Cup. Yeah. I'm actually so excited to see Malawi qualifying to semi-finals for the first time. Our women have made us so proud. I'm so excited. Malawi go. Malawi go. The feeling is just too much. I mean, I can't even express it at this moment. I can't express how I'm feeling. I'm excited. Good. I'm so happy. I'm very happy, Wambiri. What else? Yeah, we have qualified for the World Cup. And the World Cup, guys, they are not ready for us. We're not just going to participate. We are going to compete. Yeah. Tabwela kuzarenga chintuchi. We ain't here to play. We've come to take the trophy. We are taking it home. For Malawi. Yeah, thank you. Play unbelievable and an amazing feeling. We have a strong team right now, and we took our chances very, very well. Credit to the players, man. Amazing. How do you feel to see your nation for the first time at the AFCON? First time they will be at the FIFA Women's World Cup in Brazil. The girls have been building, and now finally we can see the results of the amazing work that they put in. More and more players are beginning to get exported out of Malawi to other countries because the world is beginning to recognize Malawian talent, man. And this is unreal. Next Algeria. You say what? Semi-final against Algeria. Semi-final against Algeria, and I'm telling you, I'm calling that. Semi-final against Algeria, I'm telling you, Algeria has got nothing. They're not athletic enough, okay? They're not athletic enough, they're not fast enough to be able to keep up with what we can do. I'm telling you that right now. They'll just be a better version of Egypt, I think, and we beat Egypt 3-1. If you ask me, we are going to the final. Let's go, Malawi! We are very excited and I want to tell you, Malawi is going to the finals. We know we are going to play Algeria, and you see our girls, the way they are fighting. They have the fighting spirit. With the morale that they have, we know that we are going to make it. Our first abweranso mission akumbali kwa was to program qualify imeneyi to the- tikhala tikupatsirani to the World MTech Cup. Bank The Premiership. second tikupitirira ndi program ya sports arena nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV. Silver Strikers Mabanga ali pachanya sadabuza timu ya Mighty Wanderers kwa ku number 3. Brigos itapambana ndi Mafco kuchitowe 1-0, ili pa number 2. Bullets pa number 4 23 points modzimodzi ndi Wanderers kungosiyana zigoli, koma ni Mabanga amene pa number 1 25 points atinya zigoli zokwana 20 mu FDH Bank Premiership. Francis Sparta league yatentha kwambiri, siso akuchuluka week in week out. week in week out FDH Bank Premiership utakomera kuona kuti this season league imeneyi yamba inamba ngati kuti imene ikupita kumapeto ndeti uthabe kuona kuti sinuzamuna chifukwa cha ndalama zimene zayikidwa kuti wopambana zatenga ndalama zambirimbiri ku season ino, koma uthabona kuti kuyambira from the word go inali kuyambira week 1 inali yoti yotentha kwambiri, anthu amadabwaso kuti league imene chaka chino ifuna ikutonesa chana ndizataonabe mkatikati mwa timu imene apa week 12 yatha. Silver Strikers ili pa number 1 25 points yafanana mapoints ndi Brigos pa number 2 angosiyana goal difference pa 3 pabwera pa Mighty Wanderers 23 points padiso musu make mu Bullets 23, so ndothabe kuona kuti title competition pano is very very tight, it is still wide open.
Alright, praise looking at results menema zotsatira zinalili sabata imene yapitayi loweruka ndi Mulungu zotsatira nditu loweruka ndi Mulungu mu FDH Bank Premiership silver kukapambana pakhomo ndi Click makamaka nali pa Silvo timu ya Brigos kukapambana ku Chitowe 1-0 Wanderers kukafanitsa mphamvu ku Mzuzu 1-1 kubera Bullets kuzapambana 2-0 ndi Chitipa zotsatira za masewero amene analiko ndithu msabata imeneyi zosiyanasiyana mu FDH Bank Premiership mpikisanowu ukuoneka ngati ukuvutabe uli m'manja mwa matimu anayi as we speak. Ya mwina matimu amene alipo atatu mkatikati mwa matimu anayi amenewo ndi amene timayembekezera nthawi zonse kuti amakhala mu contention ya league. FCB Nyasa Big Bullets, Mighty Wanderers komanso Silver Strikers. Komano timu imwe ikuoneka kuti yabwera ndi nzeru zina season ino ndi timu ya Blue Eagles. Ukaone Blue Eagles inapita ku Mafco ku Chitowe kumeneko yakapambana ndi timu imene ya Mafco 1-0. Tonic View is 65 minutes. Akuoneka kuti wayakamoto kwambiri pano ndamene leading scorer mu mpikisano umenewo ndi zigoli zokwana 7. Yes. Nde ukatione timu ya Blue Eagles pano panapanga blend new talent ndi akalekale acha ngakina Gilbert Chilwa. Gilbert analenda ku World Cup ya under 17 ya 2009 ya John Kaputa ku Nigeria. Akina Messi amuhone kukosa afa ya Malawi ku AFCON ndi timu ya Malawi anala akabwerebwere kumene kwa mapita ku timu ya Flames. Panopo ni ma veteran mu timu imene ya Blue Eagles. Ndakuona kuti Declerk Msaka kuona timu yake wairuka bwino akudziwa zimene akuchita. How about FCB Nyasa Big Bullets coming into week 12 ndi zigoli ziwiri pachitipa imene inawavutisa kwambiri pa Mpira Stadium la Mulungu lapitali ndi statement imene Bullets iso yabweretsa kumapetepete. Ya ndi statement komanso zipereke chisoni kwa matimu ene fake Bullets aliyense mene mayamba league jamaito zale Bullets ikudwala. Bullets sili bwino koma Bullets yo ikufana na mapoint ndi timu yomwe depth yawo ndi yabwino kwambiri. Mighty Wanderers the defending champions ose 23 ngosiyana zigoli ndi zimenezo zibweretseso chisoni kwa matimu enawo. Koma ukatione Bullets panopo yambano kusintha kumenyesa zitsulo katatu komanso goalkeeper wa timu imene ya Chitipa United anagwira bwino kwambiri ameneyo John Banda. Chigawo choyamba Bullets nayo nyolo zigoli zinayi. Chigawo chachiwiri napeza so miya ya zigoli yochuluka. Komano wada Wilson Nyirenda kufotokoza kuti panopo timu ijasintha ma osewera apakati aitopanga create ma chance osewera apakati amatomenyera pa goal kana zoti timu ijasintha kwatsala mwina vuto ndi kutsogoloko. Nde panopo Bullets lukamba zokuti ione kuti yamba kubweramo komano ikamata first round iyi imene timu imene ioneke kuti ili pa number 1 ikhala ndi mwayi komano kutenga ndi fixer imene ikhale second round. Silver Strikers ilandira Bullets, Silver Strikers ilandira timu ya Blue Eagles, Silver Strikers ilandira timu ya Mighty Wanderers. Pakhomo Silver Strikers sita ya mapoint mwachibwana. Silver Strikers yapambana masewera ake achiwiri koyenda ndi Click Sporting koyenda kumavuta koma akafika pakhomo akumapha ndithu. Chabwino tikukambano za mabanka Silver Strikers tachoka nkhani yokhudza Bullets pa Mpira Stadium la Mulungu. Francis Sparta Silver one of the favorites ndi timu imene ikukakamiza zotsatira. Ikuyenera kuchita chani padakali pano kapena imalize mautani first round izambe mautani second round kuti mwina ikhale top favorite wa league imene kwambira praise. Mukaiona Silver Strikers yabwesa kwambiri achinyamata ili ndi youth squad panopa komanso kwacho maplayer ambiri angalaina McDonald Lameki Vunga nde malipeso amene achawa akudalira kwambiri mwa achinyamata amene ali nawo pakati panopa ngalaina Lasodi Jali akumeja kumeuchako komanso enda kugulaso maplayer enaso ku Chitipa United nde uthabe kona kuti coordination kwambiri sinagwirana kwenikweni bwinobwino komabe ndi timu imene ikumakame ndi njala imakakamiza kwambiri kuti ipeze about Mighty Wanderers 1-1 ni Moyale Barracks kunzuzu mkaladi tikukamba sopano za Mighty Wanderers 1-1 ni Moyale Barracks kunzuzu. Mighty Wanderers mukaiona kwenikweni ndi muna mala yosene ndi timu imene ili ndi quality kuposa timu inalenso mu FDH Bank Premiership komano zimene zikumachitika pa ground sindikuzati makocha awo nzeru zomakhala zotani kumuna makalosedo komanso field nyama players komanso katulusidwe. You expected Wanderers ukatenga 3 points ndi Moyale kwawo kwa Moyale. Of course kumuyalako ndiko kunzuzu komakamaka ndiko vuta chwa mukana kunzuzu kwa kanthaita asakusera mpira Moyale amasera mpira ku Lumis Stadium komano kubwera pa Mzuzu Stadium amasapota zimuna nani njala kwambiri anaipaso kwambiri mulalo Moyale Barracks kuti ipese chimambano mangolomera mpaka na imasalira ndi Wanderers chigoli cha Gadi Chilwa komano lake nkandawira ndabwera kuzafanisa mphamvu kuti masala amene achathera 1-1 nde uthabe kona kuti
Wanderers panapa ilibe mgwedegwede last time inataya mapoints pa mpira stadium pompa pa anthu sanatulukaso khumundo kwambiri kuti chinachitika ndi chani kuti timu imeneyi mpaka ifanise mapoints ndakuthabe kuona kuti Vision Wanderers kwambiri tikaiona ndi imene kupangira kwambiri anthu adandaula ku fielding ya maplayer komanso katusidwe makochi sakuchita bwino. Chabwino tikumaliza ndi nkhani yokhudza Harry Kane katswiri wakutsogolo wa timu ya Bayern Munich akuonjezera contract mpaka na chaka cha 2029 koma nkhani imene it's worth debating a bit ndiyo kudza timu ya Arsenal imene ikufuna no kupanga hijack deal ya nyamata Bradley Bakora kuchoka ku timu ya PSG kupita ku Liverpool alipa pakhala kwambira naye pali pano Arsenal yabwera ikwambira ndi nthumwi za usewerayo pamenenso nyamata Ferran Torres wa Barcelona wauza timu yake kuti akufuna kupita ku PSG ndikuti ifuna kuti ikachotsa Bakora kugulitsa ilowetsepo Ferran Torres. Mike Praise Majao. Yeah, mwina nkhani yokudza Harry Kane panopo chimene Bayern Munich idziganizira kwambiri yofukuza kupeza replacement wa Harry Kane. Fake Harry Kane pano zaka nzokwana 33. Yeah, akwena kuti apeze replacement zimaveka za Benjamin Sesko timu ya Manchester United kuti apite kumeneko ngakhale Harry Kane asanachoke koma Benjamin Sesko apitebe kuti imene kuti adzikangwisa ntchito mwina ngati number 9 wa timu ya Bayern Munich. Harry Kane mwina adzikabwera ngati pambuyo pake kuti adzikhala kuti akupanga genetic experience. Bakora ndi wasewera abwino kwambiri ku France wakhala ku China komanso ku PSG wakhala ku China. Timu ya Arsenal imafunitsa Vinicius Junior yemwe zikuona kueleza vuta atabweretsa Bakora azitha kuwathandiza ndikuti mbali mumatanzania achina Bukayo Saka achina Noni Madueke achina Martinelli mwina ito kha transfer abwino kwambiri kumbali ya timu ya Arsenal. Komano kwa ine ndikuona Martinelli is reportedly going out of Arsenal mwina atagulitsidwaso. Ya atogulitsidwa akoneka kuti oloma support Arsenal anakwiya naye kwambiri khala atenga Premiership anakwiya naye kwambiri ndi mmene amachitira kuponya kwachokaso kale Trossard ya ndi mwina ndikuona kuti matransfer amene wazitha kukhala zothandiza ku timu ya Arsenal. Manchester United taona Rashford wabweranso kuzokonzekera za timu imeneyi deal yake ku timu ya Barcelona ikuona kuti yakanika Barca inaumira kwambiri ati imafuna kuti itenge katswiri ameneyo pa ndalama zochepera 30 million pounds zomwe Manchester United imafuna ndetu muona kuti akabwerera kumeneko kuti akhala akusintitsa timu imeneyi. Zikoma kwambiri apanso ndi pamene tafika pa mtsiriziro tikapita apanso ndi pa mtsiriziro wa program yathu ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Mnayi ndine Peter Forte komanso anzanga awiriwa Praise Mike Majao Francis Pad. Petezani kuonera ma program otsatira.